Ningnui je ngaugailangme je keyibe tew lau. Ningnui je deset kaime je ’nnam gai de lau. Ningnui je nailatewme hangge kellum lau. Zai ning biapi ge kagepeibe kau ze kelambia du ’ndualie dai be lau. Zai ning paîsutbe kau ze nang mesua du pei ze lu ra nam se lau. Nang dagene mâkieme leine je pei be lau, zai nang gu meruasutbe kau dage kie dai se lau, zai ziemmena ne ningnui peireige peize tew gai ra ningnui ne luneibe gumbe penui peireige du tew lau. Ningnui je kehungme je runne ningnui hung di zaine â chigene ’ndaikau gutuabe ningnui ngau ra la lau. Hemuime ’nsangne du penui je kehungme je hung daseu. Zai ningnui je keyibe tewme dage runne ningnui keyibe tew di zai â chigene ningnui ’ndaikau getuabe ngau ra la lau. Hemuime ’nsangne du chigumbe tew daseu. Zai ningnui hang ngau dai rame dage ningnui hepuak kai ’nsui di zai â, chigene ningnui ’ndaikau getuabe ngau ra la lau. Hemuime ne du chigum ze hemuime dage peibe riâ ngau dai ra hepuak kai daseu. Kane ningnui teureime je hung lau, zai keyibe tew lau, zai ngau dai ra hegui mak ze hepuak kai lau. Chidezai ningnui gu getuabe hî di ze bam gu, zai hulangpeu name ningnui chang ze bam gu lei. Pa â hesui yibe sam pau makbe benai mâ tingme je ka'nggia daseu. Ningnui peu ne ’nggiachi gum ze ningnui du ’nggiachi ze bam lau. Anui â ne, kedeiperei ge, misu hung du ne hung, chu ngaulang du ne ngau la lui sui ze bam de lei, mi lei ze kaheu da. Mi hangge sa de lei, kilung hang runne mak ze guangme, mak kane mi runne mi hang sa de lei, pau sam ze. Aize mi dage heusingbe bam de lei. Ne mi dage mâsam yibe sa bei kau da mi le hung. Ne zene le kezia zat kai lei na. Mi sie chai si, ’mpau du ’mpau nei mi sui le mi da wang wang lei mi â ne. Aipau ning ai dege, aipau herasam naka Luk 6 gu 27 ne 36 chang mai kia keu ge, mi dage lung ai dibe leine tau mak pa nia dai hangge hi, ning ai dege. Heube zene anui Christian puipeu dizai â ne, mâ leine ge lun kam lu ze, kesiabe tew bei se du, chine peirui a dai ma. Mak kane yibe tew beibe gene du, pa i kakesang runne, a hang â pa runne pe runne de lei, i langpeu zeu ze, chigene zangpeu du runne anui ning tat di, aseu si de lei, seu mak ra hangge. Hai, bena du, peria ze pe gu balance ze sam ze anui lung ra hangge. Makchaine hera tâtewbe ge anui tewsi lu ra hangge ge, herasam raupeu ne pau sam ze gospel ge seu ze rau de lei. Aize, anui â ne, mi zu hung runne hung, mak kane mi kiningme, mak kane, mi zu ngulakbi mei mâ mei lei na ne, ngulakbipeu sone mak du mi ne double kai dai lu ze, ’nchie chai sang, ngulak lui sui tat ti keu ram ze. Ai leine ze ne ra hangge tau mak leu lei, seube mi dage ning ai de lei. Pau ziegene, anui, nang biapi kelam peine kepei zai nei ze kelam biame lei ze ’ndualie dai lau, seube samrimba ze ne. Anui zu, hangsangme ne ngau la bam bui, mak kane, Mipau minai ne chang lei ze, mi ning ga ra lei tew bam dau bui, mi mupui dage lei. Makane mi napeu ne lei ze, mi nâu dage lei ze, mi ning ga ra lei tew bam dau bui lei. Kane leusedu, chipau leine ze, anui hetua hang, lu ra hang, hetua lu ra gui di zane, chipau leine lei ging kam ai lu ze, anui suiyi ze anui Hera tâtew ze bam ra leu lei, seube ze mi dage ning ai lei. Pau ziegene anui dage, na ka, ka kane, tat tibe runne le mi le ningchibe hi le bam lei. Tat tibe ramme ning ai mai na mi chi chaibe nia lei ze bam chi lei, kane, chipau leine ze ne hemui hang nia bei leu de lei. Gie dai mak le anui hang herui hang du herum, deirei mei zai pum hang du herum. Aiziegene, anui wang dai rabe, hesuame anui ne kaheguibe, anui gu hetua hanggene lei ze tâtew rabe ge, gingchime gu hetua lei la lei da, makchaine, leutewsime gu hetua lei la lei da, makane misuiyisime gu hetua lei la lei da, aipau ram leine nsang ze anui lu ra hang ane, tat ti tibe lei ze anui ning dai mak, makchaine, misu ngau ai lak kau du lei ze anui ngau ai lak ze bam mak ze, makchaine, misu sa ka'nsiame du lei ze, anui sa nsia dai bam mak ze, pau leine ging lu ze, keyibe runne tew ze anui, tinggîm hang ziegeneu ze, ka'nggiabe ne puiting ze anui dage bam ra leu lei, seube, mi dage ning ai de lei, aibe ziegene anui, Hera tâtewbe ge, tat tibe lei ze ning mak ze, Hera tâtew mi ze tew ra, makchaine misu kehung run, du runne hung mak ze, hungme hung makme sau, saume sa nsiabe bam zai, aime lei du peria kat ge anui nggia kam, hung kam ze, anui lung ra leu lei. Kedeiperei ane, pe sie bei leu da, lukia kane, peicheu sa bam du, pe hang i ra bam zaine, pei sa nei sa bam la. Ebe zena, anui mâ sam sabe lei ze, mi lung hegei nai, tat ti ta lei, hangkane misu tewsie, mâ ga sa wang bei leu se du. Kane, tewsie sa wang aibe lu zaine, makane mi ning makbe sa wang aibe lu zaine, mi ning ga luisui, ebe ba mi ning ga bi ga bi, pesu dau dau ai lak ze, nria tat ra du, i lia chi le dau dau ta ri lei, nei ze na dagene. Kane, mi si mak zing ze, nang sam lei ze, sa wang bei leu se du, mi ne, pe hangge bam bei wa sui, pe hangge bam ne pe sa nei na sa bam la. Sui sui tew bam la. Ye ma hang ning ai me lei. Ye si le si le ka, ebe ba ga bi ga bi ga kam i lia. Aize ta lei, aize Hera sam, kia lo ge aipau sam ze, mi dage ning taube bam lei, Mathai pro 5 gu 38 lei kia dai lei ke. 42 chang me kia keu da. Hemik ne hemik, hegeu ne hegeu ra lei. Kaseube ningnui seu de lei. Kane ningnui je I rang lei. Ningnui je tew'nsia rabe kau ze tingkang se lau. Kane mimi gene ning biapi heze ’mbia kepeibe kau ze â kelambia du ’ndualiebe lau. Mi gene ning mesua lu ra, nang mesua lu rabe hanggene nang su tewkeleu di zai â nang mesua pui du peibe lau, zai mi gene ning su ’nsi sine mile 1 nguatat ra langgaibe kau la zai â mile 2 nguatatbe lau. Ning dage gekiebe kau ze peibe lau, zai hepuk ra kiebe kau dagene ’mbia se lau, ze aige lei ze, rasam aigene lei ze rang a dai lei. Mathai pro 5 gu 38 gene 42 changbe ge gum ze ra dai lei. Ziegene anui Hera dage gingsi sing ze lung ra leu lei, zebe mi dage ning ai lei. Nang ka, mi kangme dage herui siabe, hera da, hera siabe, mâ siabe, tew ra ’mpung wangbe ze ne, herui siabe suai lu ze, mi lung tew'nsia ra, mi su tew'nsia ra hangge, tew wang dezaine anui, aigene si lei. Anui lie si ra, gingsi ra, pau leine ze, nang biapi kelampei kepeibe zu, kelampei me ’ndualie dai lau ze, seu bam ze. Ai ’ndua du ’ndualie sang ze ’ndualie bam rabe du mak lei. Kane leu su, dekau kau, anui ning makbe, anui lualak rabe, sam dekau kau, tew wang zaine du, anui aige, aipau ge, anui ze, tew hege nai si lu rabe, sam hangge, pa ’nda gene du ra leu lei, ze mi da ning ai lei. Ziegene anui, tat tibe gu mui lei ze ning mak ra, makzaine, siabe tewme ze, siabe ne peirui dai mak ra, i rabe runne tew ze, kenabe mai tinggîm hetu hang ziegene, anui, Hera dagene, ning ai lu ze, kesiabe leine sau ze lung ra leu lei, sebe ze, ai rasam ge, rang aibe luigum ze, i lei ze, rang ai de lei. Anui ziemmena gu ringting ane, nai ka mak su, nai ka ka sui mak ze pa ra bau, pat ze bam lei. Aibe ziegene, Tat ti ge, anai ki lei ze, nui lei ze, nui lung mak lei bam dau gui. Mak kane anui guang aime hangka lei ze, i lei ze da, hangka lei ze da, mi lung mak pa de kau kau lei bam dau gui lei. Kane lei su, chipau leine ze ne anui, hangka dage peirui da mak ze, kesiam leine ze, control tew kam lu ze, ngai kam ze, i rabe ne anui, ning ze Hera dagene, na ze, mak kane hesui i ze, bam da leu lei, aipau leine anui tewpui ze bam dezaine, rasam ne rang aigum ze, tew ze bam dezaine, kenabe mai ge, anui peu Tingwang dage wang mai ge, anui hangge tuâ misongga ze, kedai rabe mpui ramme de lei, be ziegene anui, tat ti leine lei ze ning mak ze, Hera dagene na wang ze sui i ze bam ke lei, ze lei rang ai lei.